Kita punya telur apa ini, Baby? Burung. Telur burung. Wah, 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 wah. Ini adalah Chirpy Bird. Wah, pet alive. Keren ini. Iya. Dia warna pink. Lalu hitam juga, Pak. Otaknya, Pak. Otaknya. Ya, otak. Otaknya kita buka. Otaknya udah buka. Otaknya ya. Otaknya udah buka. Oh. Alam. Ini matanya buka. Matanya buka. Iya, matanya kita buka, Baby. Ya. Wow. Hati ya. Hati ya. Baby, lihat, Baby. Ternyata ada kakinya.